Былыргы дьыллар балыйбыт быһыылааннаах мындааралар, урукку хонуктар уорҕаларыгар эргэтээҕи дьыллар илбистэннээх иилээннээх эҥэрдиир үс саха ыас килиинэн, биэс саха бииһиилиинэн субу аарыгыран айгыстан турар Аан ийэ дойду ананан айыллыбыта үһү. Маннык дьоллоох дойдуга хайдах быһыылаах киһи аймах киргиллээхтэрэ урааҥха саха дьонустара баай тыла тэринэн дьио чэчирэтэн айыллан үөскээбиттэрэ эбитэ диэн одуулаан көрөн турдахха бу толуу дойду туохханнаа дьүдьүйэр, эргичийэр кииринигэр кырындал маҥан кырсыгар кыстык дьиэбит буоллун диэн маанылаах бастыҥмас маалтар тута охсон кээспиттэр эбит. Маҥнайгы уоллуттан мааны бэйэлээхтэн оҕонньордоох эмээхсин күннэрин-ыйдарын күө бааччыларын Дьороон сотоотойун дьүл буолун диэн таптаан ааттаабыттара эбит. Аул-эһэттэн, аул-эһэттэн арылтай өнүттуур оҕонньор, кэрэмэс хотуннуктуур эмээхсин туйахтан саатыттан чучур-чоҕур аттаах Тойон дьүллүт бухатыр дорообобун тутаатаан күҥҥэ булбут көрөйдөрүн, сырылама кукустарын, тимир чокурда морбургу күүс өттүнэн күтүөттээн, баай буолук барата туру кочот курдук дурда-хахха буолаҥҥын, үүрүн өркөн тыынарын өрүһүйэн үһү.